Okay, naimbag nga rabi tayo kakabsat. At tayo manen para iti dating lifeline topic review itang rabi. Ket kablaawang kayo amin dagiti adda ti pagtaingan na dagiti kapamilya tayo, awisan tayo di kakabsat. Ket sang kami sa tayo nga tingeg ken pagsasaritaan makijoin kayo kaditi topic review kakabsat ket mabendisyonan tayo amin iti sasaw ni Apo Dios ket deti ti kangrunaan nga awaten tayo iti panagbiag tayo ti panangbendisyon kada tayo ti Dios babaen kadagiti sasauna. Awisen tayo dagiti kakabbalay tayo kakabsat sangsang kamay sa tayo nga umuras akas iti topic tayo tat ngarabi nga umuras tayo when dumakkel tayo iti bagi ni Kristo. Ket sakbay tayo nga agpatuloy kakabsat ket dumawat tayo ti presensya ti Dios babaen iti kararag ket awisen tayo man kakabsat ni James Romel nga iso iti mangidaulo kada tayo iti panagkararag. Welcome James. Good evening. Good evening, Kabsat. Good evening, Kuya. So, pray karo din. Opening prayer. Let's bow down and pray, Kabsat. Father God in heaven, we praise you, O Lord God. Thank you, Lord God, kaditing oras manin, nga nagkipon-kipon kami, sumako kinyam, Lord God, nga pagsasaritaan man, tisasauyon, ken, we pray, Lord God, kadagidyak buya-buya, and nag-join that iti live topic review, Lord God, sikaw, Lord God, ti ted kinyada, ti nasiyaat nga internet, tapno hangag pukaw-pukaw, tapno nasiyaat, Lord God, minon, on problema ti pinagdengeg mi ti sasa, Lord God. Ken ikanak mi ti wisdom, that will fill us the knowledge of you will through all spiritual wisdom and understanding, to mas mawatan mi pa ti sasa, Lord God. And Lord, protect us, Lord God, from any attacks of the enemies, and that you will also, Lord God, renew our thoughts, our mind, Lord God, can cleanse, Lord God, o naman naginagyan ti hearts mi tatta, ikan na kami ti focus, Lord God, tapno mas mapokus mi pa talaga, nga awan doubts, nga awan talaga sa bali, ti panpanunutin mi, no kitikit, isa sa oil, Lord God. And Lord, o naman nagpasol mi, ita nga these days, Lord God, ka ti mang pakawan kinyami, tapno maadan kami, ti confidence, Lord God, tapno itaw, Lord God, mas aggrow, hino ag-mature kampay talaga ti sa Lord. Jadi God, ti dawat mi, tinagan Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you, Brad James Romel. So, Amen. sakbay tayo nga kakabsat mangrugi. Kahit kumet nga yama mo dagiti kakaduak tatta, dagiti upat nga kakaduak, balilimada niya. Yunak nga agyaman ken ni Mayan, backstage, no? So, na iti technical operator. Ket sige Brad James kablaawa met dagiti viewers ken dagiti contacts tayo niya ay mamong di bagbagim ken alukoy met ita gayem. Romen? Sak ba nga, James, Kuya? Wen bro, James Romen. Ay. So, good evening, Kabsat. Sak ni James Ramel de la Cruz. Taga Barangay 1, Pilawag. Basbasan naktiin kat. ABM ti Corsok. Kaya naggraduwa rin. 18 years old. So, encourage ko, Kabsat, nga join na ta. Nga mas hoping nga mas mawatan tayo sa asawa talaga nito. Okay. Thank you, Romel. Awagan tayo met ngarod ni Christy nga kumablaaw ken mangawis kadagiti televiewers. Bag nga rabi iti ay amin nakabsat, siya ni Christy, ket awisen kay nga ron tata makipag buya ka do, makipagbuya ka deti nga topiko tayata kakabsat, ket hopefully nga ano talaga iti ma-learn ti tumunggal misa. Diyan laing kakabsat. Okay, thank you Christy.
Ay awisan tayo met nga rod ni James met lang niya. So, naimbag nga Rabiyo kakabsat, siyak ni James Mangati, 20 years old ang natagalawag. Ket imbita rin kay nga rod kakabsat nga agbuya deto itatno mas maadaan kay pay tinuon-un nga relasyon ti Dios ken tatno makatulong ti pinaggrow yo spiritual. God bless kakabsat. Okay. Awisan tayo met ni Jam. Good evening, kakabsat. So, siyak ni Jam, may isang taga banda nga magnanayadak dito ilawag. Ngarod kakabsat, ken gagayem, awisen da kayo ngarod nga umay makipagkadkadwa ka dating topic review tayo, kamkamay sa tayo nga agadal, kadagiti sa ti Diyos. Thank you, God bless. Okay. Thank you kakabsat. Naawis tayo met lang dagiti kapamilya tayo. Amo damet lang adda kayo tatang oras kadating topic review, adda kayo ti Facebook. Naawis yung kagayan. Yeah. When tatati pamilya tayo kiti suda ti umuna nga kwan niya ma-bless, di ba? Isuda ti umuna nga ma-beneficiary, di ba? Oh. Okay. Sige. Good evening again mga kapatid, mga kaibigan, lahat sa inyo dyan. At tayo ay mag-umpisa. At ating pag-uusapan ngayon sa gabing ito ay makita tayo iti San Juan chapter 1 versikulo 3. Ngarod ibagami tinakita ken nangigmeet no mairaman kayo met iti panakikadwami iti Ama ken ni Jesucristo nga anak na. Okay, so deti tatakakabsat. At paglikawan dagiti topic tayo, dagiti challenge, dagiti talno nga challenge tatay niya nga pagsasaritaan tayo. So nga grow in spiritual relationship, dumakkel ken wenno dumuras iti na spiritualan panakirelasyon tayo ken Kristo. Dumuras met iti na spiritualan panagkaykaysa. Okay. Ken kastamet nga dumakkel wenno dumuras ti na spiritualan nga panagbiag. So kapsat daytoy ti gapuna no apay nga dagiti nga kasting nga ramiden tayo tata no kasano tayo tatang dumuras. Grow iti relasyon iti panagkaykaysa ken iti panagbiag tayo na espiritualan ken ni Kristo. Isu nga di ko na natatay DJ topic nga 1 John 1:3 subliman ading ko. Ang ibagami met niya kadagiti nakita mi isumet laeng. Dagiti na dengeg mi nga sao ti Dios i-share mi met kada kayo. Tapno ti kasta ket sangsang kami sa tayo nga dagiti dumngeg ket dumuras iti relasyon ken ti panagbiag da ken Kristo. Okay? So mapantayon iti muna nga challenge. Kuna na dito iti spiritual relasyon ket na okay, so dati ti challenge tayo niya ti kinapudno. Kinasanto, kinadalos ken kinalinteg ti Apo daytoy ket agnanayon ngem ti physical relasyon ket nakabatay iti ayos ti lubong. Ayos da ti kuwatay ti lubong. Panagbiag tayo ti lubong ken temporaryo laeng. So kumusta ti relasyon tayo ti Apo? Iti pada tayo Kristiyano. Iti sabali at tao na espiritualan ken wenno dagiti physical laeng. Ikaw gumaan tayo nga rod agun-oden ken dumakkel dumuras ti spiritual relasyon tayo. Relasyon ta daytoy ti gunguna nga inayaban na tayo ti Apo. Okay? Sige, ay ba muna iyo na tayo ni kwa. Sino dete kwan nga digiti madandanagan niya. Ay katen tayo digiti danagda. Okay? So, welcome Brad James Mangati. Brad, sikat ti kwan. Kaya mangiyunan. I'm excited ka eh.
Okay, praise the Lord. So, naimbag nga rabiyo kakabsat, timet lang kanya kidtoy, iti number 1, grow in spiritual relationship. Babaen ti may isa nga mamati ken Apo Diyos, dapat ket maadaan tayo ti na espirituan nga pinagdakkel. Kasi dito iti pinaka-importante ti may isa nga believer, DJ aggrow so na spiritually. Kasi kas naamuan tayo nga deto iti mangpauneg ti relasyon tayo ken ni God, dapat ket ubraen tayo digijay na espirituan nga aramid tatno mas aggrow pa iti kasta tayo ti relasyon. Ken han nga dapat deto physical ti pagkuakuan tayo. Kasi deto physical nga relasyon ket temporaryo lang. Mawan tulat ta detoy. So dapat ket masag-focus ti deto na espirituan talaga nga pinag-grow tayo. Kasi iso lang ti makatulong kanya tayo tatno mas mapauneg pa ti pamati ken Apo Heso Kristo. DJ lang kanya kakabsat. Thank you, Brad James Mangati. Ket isang ano tayo may kakabsat ni James Romel. James M. ken James R. Welcome, James Romel. Ay, good evening, Kabsat. May pwede sa soya? Okay, bro, okay. Sige ko. Loud and So, Gigi Kabsat, no, kumusta ba Gigi relationship ko kani Christ? So, kikita ka takit, ada si unfaithfulness nga nga paspasamak pala kinya. Ngem, ti may press kami ni gat ito ikat no per DJ no anak faithful kanya na maper DJ relationship ko kanya na. So mapukaw DJ confidence ko nga sumurot kanya na. Dami DJ papa ni Satan ti panunod ko nga. Kasi lang nakadado ti basol kon, nakadado ti disobedience kon. So kasang katanak ti confidence kini God nga agsubliman kinyanan. So dapat kabsat ket maging faithful na talaga nga agubay kinyana tapno hanga mapuko di confidence ko kinyana, hanga mapuko di relationship kinyana. Kasi kabsat ket kinyak no islang nanak agubay kini God ket islang mababain na kon kadjay. So di pagbaka tate nga mapuko di confidence ko nga sumurot kini God. So dapat ket maging faithful lang kabsat ti pinagubitay kini God. No naman di magbaka ni God ti quiet time tayo iso ti ubrain tayo kabsat. Di lang kabsat sulat ti iba share ko. Thank you, James Romel. Sarno tayo nga rodmet ni Christy, no kasano na nga i-share iti panakaduras, iti relasyon na kay Apo Diyos. Sige. Christy, iayos man DJ ko mading, DJ speaker mo. Kasi lang madigan niya. When nagpukaw-pukaw, handa ka maawatan. Subyan na ka, Sige. Isarunod tayo ni Jam. Sige, kabsat. Sakmet ket deti number 1 nga dumakkel iti na espirituan tanaki relasyon. Nakunan natin nga ti spiritual relationship is eternal isuna. And kas may at daan iti relasyon kani Apo Diyos is also I am
external, kumbaga ket ti maysa nga born again is daytoy iti desire na. So na-check nak dito kakabsat, and also na-encourage nga dapat is iti even in my relationship iti sabali nga tao, padak a Kristiano, ket dapat ket na espirituan ha nga physical laeng. Dahil ko na nga physical ket haan nga agbayag. So ken may sa nga challenge dito ket is spiritual a relasyon ket based iti kinapudno, kinasanto, kinalinteg, ken kinadalos ti Apo. So makipagrelasyon nga talaga nga ni Christ or ni Christ based on the character of God nga dapat ket kastoy nakmet nga relate iti fellow believers, even kadigitay sabsabali nga tao. Kasi no talagang ag-focus na iti na in physikalan ket or like for example iti character iti tao, kumbaga haan talaga nga agbayag dayta, haan nga ag-last kasi DJ character na iti nakita. Ngam no once nga ni God iti nagbaseak nga dapat is based iti kinalinteg na, kinasanto na. So, DJ, maging grown up ay talaga, no po. DJ lang kanya kuya. Okay. Thank you, Jam. When comment ni Juan, ni Christy. Okay na yung ano mo? Audio mo? Okay, sublianan tayo ni Christy. Ayan, kuya. Okay, betterer. Yung number 1 nga kakabsat, DJ nga ron back na nga DJ duwa klase nga relationship, DJ physical and DJ spiritual nga relationship. So DJ spiritual nga ron nga nakabase iti kinapudno, kinasanto, iti kinalinteg iti Diyos. So ti challenge man kanya ito nga every haan lagay nga iti makadgadwa kung bakit although talagang iti ma-form nga relationship ta iti lubongam nakabasa lang iti nga ro lubongem dapat ket ganun nga no sino man talaga iti makadgadwa ka talaga season na with iti truth may basa ka ni Jesus Christ kasi DJ nga ron iti aglas. So the challenge kanya iti nga DJ no sino man iti makadwa iti within the body man or within outside ket i-aim ko talaga nga mai-share or maipakaam mo ni Jesus Christ may talaga iti sabay tabdi nga message nga tapno mairaman damat iti panakiam-am mo ken ni Apo Dios. So DJ nga spiritual nga relationship nga ti sentro na or ti base na ket ni Jesus Christ lain. Jesus Christ. Diyan lang kakabsat. Okay, thank you, Christy. So nakita tayo kakabsat iti pagdiferensyahan na pagdumaan iti panagduras iti nainlubungan na panagbiag ken na spiritualan nga panagbiag. So iti lubong ket tag-excel tayo kadagiti special field tayo di ba? So ti magustuhan ngamin nga pag-excelan iti tao, DJ trabaho, DJ negosyo, DJ kinasisinom, DJ position mo, di ba? Diti nga kasla excited ti tao nga grow. Kaya kasanumet nga ro, DJ spiritual nga panagbiag mo. Baka grow kan iti dating nga lubong, iti spiritual nga biag mo, ket natay. When, di ba? When no agpapatay. Mo yung kakabsat, dating nga spiritualan nga panagrelasyon tayo kina po Diyos, masarakan tayo laeng kadagiti sasauna. Iso nga dapat nga ijay tayo nga excel kadagiti Bible study, panagdiyon dagiti kakastoy, any relation kadagiti spiritual things basta sa uti Dios
dagiti na espiritualan nga panagduras iti panagbiag kakabsat. So nga no di kagbasbasa iti Bible when no awan iti Bible study, deti dinominggo ka lang nga mapanagsimba, awan iti growth mo spiritually kabsat. Okay? So mapantayon iti may kadua ka challenge nga kunana ditoy dumakkel when dumuras iti na espiritualan apan nagkaykaysa, no? Panakikaykaysa ken Hesu Kristo. So babaen lang iti pudno apan nangawat ken when no bali ka ta basaik man lang deti kuana niya. Kunana ditoy gunuden ti gunguna ang masarakan ken Kristo aramiden ti kabailan naman gunod. Iti gunguna ang masarakan ken Hesu Kristo. So kasano tayo nga gunoden kakabsat. Ganyan dagiti banag tayo nga ang aramiden. Okay, ano dagiti banag nga pangruna tayo. Okay, awisan tayo met nga rod ni yun na tayo met ni James Romel. Iti dating challenge number 2. Sige, kuya. So, Jimet kabsat, no kasunok ba kapag pagrawin yung spiritual unity. So, Tio Bracket, I need, na kailangan maki-join di body. Kasi kabsat ket, no agmay sanak lang, isang nagrigat kumbaga di work. Isang narigrigat nga by faith, no mas mesa ka lang. Da ni Christ. So karo di bagbakadang body ni Christ as whole, di church. So ay kailangan talaga maki-fellowship kabsat tapno aggrow nak pa nga talaga tapno mas maging klaro kinyak mas maging klaro di vision ko nga ada di part commit no adamit di obraik na talaga di body ada di natawag nan ada di naka mo term nan kabsat basta ada di part kong obraik kasi hamit amin agpapada ti strength na and hamit amin agpapada ti weaknesses na. So di kabsat maging consistent nak lang nga join di body tapno mas ma-imitate ko pa talaga di life ni Polly D ken di life ni Christ idi. Kasi once nga kanay nak maki-join di body kabsat when di church mas maawatak talaga di pattern talaga ni Christ. Di lang kinyak kuya kabsat. Okay. Thank you, Brad James Romel. Awagan tayo may narod ni Jam para sumarod ng challenge. Sige, kakabsat. Good evening again. Determinate number 2 kanya kakabsat spiritual unity. So kayak iti makipag-unite iti body ni Christ no once na pudno na sa puswan iti panakipag itinangawat ko ken Hesu Kristo mismo. Deti makikita dito nga unity met kakabsat ket deti talaga agkapo ti heart nga haan lang atay like for example unity nga pananad ti kasano kumusta ti relasyon iti bagi ni Kristo wenno kadagiti kakabsat iti pamati. So haan lang atay ag-evangelize dan inakon kajay or no siya nadakit andana no kit di more on talaga iti conviction nga ay upraek dito kasi dito iti desire iti heart ko because eto iti makaplease ken ni God dito iti makay-ayo ken kuana kasi babaen lang iti pudno a panangawat ken Apo Jesus. Babaen iti puso iti biag nga makipagkaykaysanak ken kuana. So more on nak dito kakabsat iti maayos umuna talaga iti uneg yung mga inward like for example ma-intimacy ken ni God iti nga ag-overflow iti no kasano nakmet makipag kaysa iti padak nga
deliver when dagiti kakabsat iti pamati. So, DJ lang kanya kuya. Okay. Thank you, Jam. Wagan tayo mitngarod ni James M. Para iti second challenge. So, Welcome again, naimbag, James. okay. Naimbag nga rabi iyo ulit aming kakabsat. Shakmet ij, tinakitak j, grow in spiritual unity ket DJ, fellowship with the body. Kasi DJ, no i-learn mo ti maki-fellowship with the body ket dakkel nga tulong na DJ tatno aggrow ka ti spiritual. Kas kumaihan tulad ko DJ beggang. No once nga inikat mo DJ may sakit matay kastanak met kumbaga no once nga inya dayok DJ no once nga inya naya dayo DJ may sakit matay iso DJ ado pe lang ti ma-entertain ti bagik ti sin iso DJ talaga ti dakkel nga hindrances no once nga awan nak ti body DJ maka-entertain ti sin so dapat ket kas may isang one body ket dapat ket ada talaga DJ unity wana dapat ket may isa ti goal ti may isang agpapada ti goal ti may fellow believer talaga kas kuma DJ pinang-share ti gospel dapat ket usaren tay DJ ay dapat ket lifestyle tay DJ dapat kang kangayon tay nga mapanag-share tatno agkakadwa tay nga mapanang-encourage ti tao kasi isong ti kuana DJ unity in the body talaga kasi may isa tayo nga usaren tayo deti biag tayo agserbi ken Heso Kristo. Di lang kanya kakabsat. Thank you, James. Ket wisan tayo ni Christy para iti sumaro ng share. Hello, kakabsat. Okay, number 2. Kanya may nag-grow in spiritual unity. So, pinakita ito as ni Christ, ito pinaka-head. So, I am connected dapat kin Christ as part of His body. So, pinakita ito nga being connected na being connected iti mind ni Christ nga ano talaga iti as natupod mga inawat ko talaga isunod and anak mas dito na kilomite na obra iti ayat na obra iti Christ na kasama mo iso na nga nagtugnog kanyang daga Father. So iti mati challenge na nga na no adaman ko na iti goal iti yung goal iti Christ na inobra na kahit dapat maki-unite na may nga kasi na iti mind can heart sa dapat. So DJ can be sa part iti na unite within the body ket halimbawa nga umano nga namati na kang ni Christ and in Christ kan dapat pagi importante kay nga makipag-unite mo o makipag-relate mo iti kalwa iti pamati tapno mas for mas ma-encourage ito bakit may relasyon ito ng gawin sa isa yun pala. Okay. Thank you, Christy. DJ kakabsat niya, ti challenge number 2. No, kasano ti ka-importante, no? Kadakkel iti importance. Iti panakikadwa. DJ yung panaki-unite. No? Sila kung may ti pamilya tayo. Aggrow tayo, agpeso. Hanta yung met nga iyon unite. Dagiti kabalay tayo. Iso nga, datayo lang, iti ko, aggrow spiritually. Di ba? Iso nga iti, kung nga iti basis talaga iti growth tayo ken ni Kristo. Diti pan nakikadkadwa tayo, dagiti aggrow met lang. Dagiti pan naki-join tayo, kadagiti kakastoy, Bible study, iso nga, no sino DJ kanay nga kadkadwa, iti kang grow, no dagiti kwalaing ti kadkadwa, barbarkada, dagiti yan na inlubungan nga panagbiag, iti ka lang nga grow. Ngem no ti kadkadwa, dagiti na spiritualan, dagiti na duras iti spiritualan nga panagbiag, dumuras kami iti na spiritualan,
Kasla nga ro DJ beggang. DJ tumpok, DJ may isang nga beggang. No, ipisok mo DJ awan ti segged na nga beggang, uray na basa deta nga beggang, ikabil mo jeteng nga tagap apoy, ag segged deta. So kas jay tayumin kakabsat, itinatay nga spiritual nga pamati, no ya sideg mo dagiti na spiritualan nga tao agbyag met DJ, spiritual nga panagbiag. Di ba? O yun tayo, dito may katlo nga challenge kakabsat, sapay kumata, kuan niya, mawawatan tayo, digiti nga topic tayo. Grow in spiritual life, dumakkel iti na spiritualan na panagbiag. Tibiyag na spiritual, saan na pagayatanen iti basol. So, kumusta ti panagbiag tayo, may parangarang iti apo. Makita na nga tayo nga, agbibiyag tayo iti lawag, when no sipnget. Iti nga nalinteg, when iti basol. Ikagumaanan tayo nga rod, nga agbiag, ken dumakkel, dumakkel pa iti spiritualan na panagbiag tayo, babayan iti panagbiag tayo kadagiti na sanduan asasao ti apo, dahil iti tatakabsat, kasano nga pa ti panagbiag tayo kadagiti sasao ti Diyos tatakabsat. Okay, awisan tayo nga rod tatan ni, ayun na tayo nga rod ni Juan, ni Jam. Sige. Good evening once again. Kabsat. So number 3, grow in spiritual life. So normal lang talaga nga mag-grow iti na spiritual. Once nga mismo spiritual iti may isang nga tao. So kada iti kanya kabsat naglawag na kunanad to nga tibiyag nga spiritual saan nga pagayatanin ti basol. So kumusta tibiyag tayo ang maiparangarang iti apo. Makita na nga ta nga agbibiyag tayo iti lawag. So a big check and challenge, also encouragement met kanya iti pakabsat nga talagang direct kumbaga focus iti eyes ko, fix the eyes ko ken Jesus as I continue nga ag-obey na. Kasi tip ako na natin nga makita talaga itibiyag ti may isang spiritual a tao no sunakit agro-grow met iti spiritual nga biyag. So more an kun to nga ikapumaan kakabsat iti paunigan pa talaga iti word life, also ti prayer life ko kasi babaen ka dagiti ket maging ma-develop iti intimacy ken ni God and kasyamet iti word na nga kanayon once nga kanayon iti adto mind ko ket I have the power to really DJ mang-overcome or when mang-overcome no anyaman dagiti ipasapat ni God nga mga possible na nga testing kasya nga able na nga mangi-live out iti spiritual a panagbiag. Ken nuance nga adda iti mapasahan nga test ket ijay nga makita nga nag-grow iti spiritual nga biyag. DJ lang kanya kuya. Thank you. Okay, thank you, Jam. Wisan tayo met nga rod ni Sis Christy para iti third challenge. Siguro para third challengement na niya kakabsat kay growing spiritual life. Ang mo na DJ spiritually led before nga adda kapo iti napnuan iti basol we are sinner. So at nga dati iti naisubli relasyon ko kay ni God kung bakit in ko talaga dapat nga paduras kay totoy babaen iti panangambot tayo kay ni Jesucristo kasi nung amot tayo ni Jesucristo amok ni Jesus Christ iti biyag ko mas makikita ko no siya sino ba talaga isu na nga nasantuan isu nga dati nga rod nga tapno aggrow na spiritual life ket makita iti haan basol nga haan talaga nga makayayo ken ni God. So DJ nga all the more talaga nga mas matipkerek iti panakaamamo ko ni Jesus Christ tapno
makita no ano talaga itihan nga maka-please kanya na ken tap no mas maging effective na pay nga tarang-arang ni siya sino isuna iti sa bali ng tao. Ken kadigay na magiging o bakit no grow na spiritual life ko ni Christ mas DJ na mas magiging aware na or conscious na nga ay ito talaga iti makapis kay ni God iti kathaan. So DJ babaen iti babaen iti sasauna pang mangiga kung babaen iti iti mas pinagtugno pa ang kwan. So DJ lang kakad. Okay, thank you Sis Christy. Ay bantay may karod ni James M para iti third challenge. Sige, good evening ulit kakabsat. Sakmet ije ket je grow in a spiritual life. DJ pinagbiag tisip nget ken lawag ko na may kastap di verses nga 2 Corinthians 5:17. J no inakseptar mo ni Heso Kristo ti biag mon ket sikaket na addaan ti baro nga biagen ken awan DJ dati nga managbasolen. Kasamit DJ idi kabsat ket idi pelang nasipnget ba ti pagnaak ti direksyon ti biag ko. Ijak pa inakseptar ni Heso Kristo ti biag ko ket kasta. Ado pelang DJ sin ba? Sin nga ma-entertain ko ti pinagbiag ko. Babayan ti panakamok ken Heso Kristo dapat ket amok DJ torturongek na dalanen taiso na ti mangteted lang ti lawag kumbaga. Hasta nga DJ kunada nga may nga balay ket ti ilaw ng tahanan ket nanang kunada. Kastamet ti spiritual nga pinagbiag tayo. Dapat ket nilang Heso Kristo ti mangteted ti lawag awan sa balin ken DJ kastaket DJ baso DJ sipnget nga manghinder ti pamati ken Heso Kristo ket dapat may baon ti patay dagijayen kasi ni nga rod Heso Kristo ti sorsoruten tayo tayso lang ti ranyag ti biag tayo. Di lang kanya kakabsa. Okay, James, thank you. Every time ni Romel, James Romel para iti last challenge. Good evening ulit kabsat. So, grow in spiritual life. So, the moment you accept in Jesus Christ, nadantay man ti lifen. So, dapat ka grow tayo yung kabsat naag-live by faith na talaga. Kasi hindi ka na tayo ti lifen. So, sayangin tayo ba, DJ? Saan dapat tayong kabsat? So, dapat ka tuloy tayo lang tuloy tayo lang quiet time tayo. Hindi prayer meeting, hindi nag-attend tayo Sunday worship, hindi sa bali pa kabsat nga Bible study. So, live by faith lang kabsat. Antay-baybayan, mag-grow pa tayo talaga, ti pamati tayo kani Christ. Ken, napay nawat akon, wait lang kabsat. So, Gigi kabsat, tuloy lang, nagbasol tayo man, naman adapila dagi basol ng malaramit tayo. Repente lang, hantay baybayan Gigi basol, Gigi basol arami din tayo nga, tuloy-tuloy Gigi. Man nagtuloy-tuloy, repente subli tayo lang ang subli kanigan, hantay mababain. Kasi kung nanay Gigi nga, Gigi sakto nga verse kabsat, be strong in the grace of God. So, Gigi kabsat, tuloy tayo lang, hantay baybayan, Gigi bagbagi tayo nga, ma-attacking ni Satan when matay Gigi spiritual life tayo. Gigi lang kanya kabsat, kaya. Okay. Thank you, Brad James, kabsat. So, kita kakabsat iti talo nga challenge, no? Di may katlo nga challenge ket dumakkel. So kasano tayo nga dumuras iti na spiritualan na panagbiag. Importante kaming kakabsat ket mamuan tayo, no?
maklaro kada tayo nga tipan na kaya dayo tayo iti Diyos ket babay ni ti basol. Hindi ko apel lang, hindi pan na kay iparswa apel lang no ni Adan ken ni Eva. Basulen iti pan na kay sina iti tao iti Diyos aging ganit at takakabsat. So ano dagiti nga basol dagiti panangayat tayo ti biag tayo iti lubong. Very kuha tayo very kuha tayo dagiti biag tayo iti lubong. Napasnek tayo. Natiam mo tayo ket naduras ti panagbiag tayon, magunod tayo dagiti banag nga kayat tayon, no? Nag-excel tayo kadagiti career tayo. Ngem adayo tayo met gayam iti relasyon ken ni Apo Dios hantay nga grow dakkel nga basol dati takapsat ta di pamati tayo inkabil tayo iti lubong ano magunod tayo dagiti kayat tayo iti lubong napintas met iti panagbiag tayo ket deta iti dakkel nga basol tayo ken ni Apo Dios. Iso nga dapat hantayo nga ayaten kakabsat tibiyag tayo dito lubong ta pagdarikpat lang deta nya di mo ammo di tayo ammo ti kang runan nga ayaten tayo ket deti agnanayon nga biag nga adda ken Hesu Kristo nga isu detoy panagduras tayo iti biag tayo nga na espiritualan. Isu nga dagiti kakabsat nga kuaramiden tayo dumuras tayo dapat nga deti igaid tayo. Okay? Sige, sakbayak nga pumutot kakabsat deti umuneg pa niya dagiti bagaket ayaban dayon ni Juan ni Sis Christy para iti pang-summarize ken dagiti application nga dapat nga ramidan tayo kakabsat. Okay, welcome Christy again. Sige, para sa application na topic tayo nga ag-grow iti spiritual nga nakipagrelasyon tayo kay ni Christ or kay ni God. So, yung point number 1 nga, i-aim tayo talaga, kanya tayo kakabsat nga, paunagan pa iti spiritual nga relationship tayo, han lang iti physical, iti lubong dedicate di iti spiritual, which is iti talaga iti agbayag, iti base takit within iti ni Christ, iso ti kinapudno, iti kinalinteg na kinasampo na. So, bakit iti kang runaan nga iti pinakipag-relate tayo iti pada tayo nga tao iti believer o iti pati man iti lubong kung bakit iti nga agda talaga ni Christ nga sentro na iti relationship which is iti kinapudno ni Christ kanji pakadwa being grow iti unity in Christ iso nga kumbaga aspire talaga iti body ni Christ. Natural lang tara kanya tayo dapat nga makipag-unite kay ni Christ iti kumbaga iti pinag-grow tayo ken kuana, pinakipag-relate iti pada tayo nga believer, ken most important nga DJ pinakipag-unite tayo no ano talaga iti naobraan ni Christ iti life obraan ni Christ nga dapat nga isumet iti obrain tayo met no kasano iso na nag disciple. Kaya pakatlo nga being grow iti spiritual life. So magunod tete nga makapag-grow ito talaga spirituality ni Christ no mas tayo talaga amon tayo iso na itibiyag tayo kaya magiging ano tayo nga haan talagang ag-live or ag-dwell iti abasolen nga kabsat. So nga yung challenge kanya tayo nga as part or as within kani Christ ada kani Christ and ket hantay talaga dapat nga ag-live iti sin. Tapno makapag-grow tayo spiritually kasi adaan kanya tayo iti adaan tayo iti baro nga biag ken ni Christ. So di jay laeng kakabsat. Okay. So ayaban tayo met kartatan ni Brad James M. Excited nga mang-share iti gospel. Okay? Welcome again, Brad James. Naka-off yata sa mic mo, James. Madi, bro. Mayating ko ya? Okay. So, naimbag nga rabi tayo aming kakabsat. Tako na J. 1 John 3 nga rod makita ken mamati kayo met iti panakikadwami ti ama ken ni Hesu Kristo nga anak na. So, J kakabsat ket
nga kas naawat tay DJ gospel wenno dige sa uti Dios dapat ket hantay nga agis stick by jay nga pakomportable nga na-save tayon. Dapat DJ nga gospel ket usaren tay DJ tatno mas umuneg pa iti pamati tay ken ni Heso Kristo ken tatno mas aggrow tay iti na espirituan nga pinagdakkel. Ken deti nga gospel ket dapat ket may spread tay talaga kasi deti pa iti may pakita no kasano tay nga ayaten ti sabali nga tao dagijay tao nga di pay nang acceptar ken ni Jesus Christ tatno mas may encourage damit nga gubay ken adu talaga digijay hindrances nga manglaped kanya tayo nga mang-share deti gospel kasta deti kwati lubong adu digijay persecution ti tattao ba keno dabdo maket igignoren da lang DJ word ni God ngem dapat ket hantay nga agkwa DJ dapat mas usaren tay pay tatno ag-strive tayo nga mang-share deti gospel ti sabali nga tao ken hantay nga madanagan no kakabsat kasi hamet nga datayo ti inignore ti tao no kad DJ word ay DJ gospel ni God ti inignore da no once nga inignore da DJ gospel ken DJ may relate ko sunod J last challenge nga nag-share tayo ti gospel ket dapat ket hantay nga agbiabiyag ti kinasepngeten kasi no once nga agbiabiyag tayo ti kinasepnget useless met lang DJ kasta gospel nga i-share kumbaga ken no da contact mo aglalo no i-cater mo DJ ket no once nga agbiabiyag ka as a leader nagbiabiyag ka pa lang tinasepnget ket han nga grow DJ contact mo so dapat ket agbiag ka ti silaw nga ni Heso Kristo lang ti kankanayon nga sentro ti obedience mo ken tatno may share mo ti padam nga tao deti gospel tatno may encourage damit nga mga acceptar ken usarenda ti biagda ken ni Heso Kristo di lang kanya kaulsa Maten ko ya Okay. So, praise the Lord. Naipalagip kada tayo kakabsat iti ebanghelyo ti Dios niya. Babayan ken ni Brad James sa mangati nga ti panagsubli tayo ken ni Apo Dios ket DJ pamati tayo ken DJ panang talikod tayo iti basol. Oh, iso nga pagbabawyan tayo dagiti panagbiag tayo nga dayo tayo ken ni Apo babaen iti basol ket kalikaguman tayo guide tayo kakabsat iti agro iti na espiritualan nga panagbiag ken pamati babaen iti panangawat tayo ken Jesucristo tay sulaing kakabsat iti adigi daytoy nga pamati tayo oo isulaing iti pan makatibker iti espiritualan nga pamati tayo babaen ken Jesucristo. So kakabsat paawisen kayo manen kadagiti reminders tayo dagiti Brian tayo iti linawas ya ken dagiti activities tayo iti month every month. So Lifeline meron tayo iti Wednesday every 6:15. Mabaling kayong ag-join dagiti pamilya tayo kakabsat iranod tayo kadakwada dagiti na espiritualan nga banag dagiti kangrunaan nga bendisyon iti panagbiag awisen tayo ida nya hantay yung iba't bati ida ta kwa tayo met ida di ba parte ti biag tayo ida so ayaten tayo ida so nga hantay yung hanga datayo laing iti agro-gro. Okay? Kastamit ka deti Lifeline topic review every Thursday ginga natin Tuesday. Then DIP first Saturday of the month so meron tayong DIP this coming Saturday. Mawis kayong maki-join namin. Tapno bumilig pa niya iti kwa tayo relasyon tayo kini Apo Dios
can ma-develop DJ kwa tayo prayer and fasting tayo na DJ communication tayo kini God through prayer. So freedom in Christ, FIC kalkalpas na lang kakabsat di kalman. So every month deta di kita contact tayo, i-guide tayo nga mangi-prepare katakwada iti sumaruno manen. No, i-guide tayo tag-share ti gospel tapno adda iti mapa kuha tayo niya, mapa freedom in Christ tayo. Mawis kayo met iti Sunday service, awisan tayo, dagiti kay kuha tayo, pamilya tayo, dagiti papagayam tayong maki-join. So pwedeng face-to-face ito, second floor, EJ Cup Building. Pwede ring live via Facebook and YouTube. So awan iti kuha tayo kakabsat, awan iti rason tayo, nga hantay yung makapag-join when no makapag-church. At anite din amin iti gundaway nga mabaling usaren kakabsat. Dete lang sa Dotmon no when no dete lang awan iti kuamon kalikagom mo langing agro kenyapo no madikapel agro kenyapo Dios iti espiritual lang nga panagbiag mo absat. Wag mong masyadong i-career, no? Yung career mo, yung trabaho mo, baka pati dinggo ay pinatrabaho mo na lahat. Wala ka ng oras sa Panginoon. Okay? So, meron din tayong PISOL class. So, to be announced, no? Iti, I guess, agpipisol. Okay, kakabsat? Dito iti nagpatinggaan, iti topic review tayo itang nga aldaw, itang arabii. Kahit sapay kumata, na-bless tayo amin, naring tayo amin niyan, natignay amin, dagiti spiritual ang kuha tayo, panagbiag. Napalagipan tayo. Dagiti kuha kangrunaan nga ibiyag tayo ken ni Kristo. Okay, so tamo yung kakabsat ket damit pa kuha tayo 6 minutes niya. Handa ito nga dumatag ken ni Apo Dios no ana ti kuha tayo tatay. No anati status ti panagbiag tayo data kakabsat. Hanggang to nga dumatag iti Dios no ikaw si kamang ket inhinyero ka, si kamang ket abogado ka, si kamang ket politiko nya, dumatag tayo iti Apo pabaen iti anya ti panangibiyag tayo nya, iti biag tayo iti lubong, nagbiag tayo ba nga simurot ken ni Apo Dios. Naggrow ba tayo, nagbiag tayo pa iti espiritual lang nga panagbiag. So baka nainlubungan lang amin. So maawis kayong tumaning kakabsat, iti sumarunong nga kuha tayo, nga topic tayo. Very exciting, dagiti kuha tayo, dagiti topic tayo, kuha, aduti makita tayo niya. Ket awisek manen, dagiti kakadwak tatay niya, nga agpakada-kada kayo. Ket ayunak manen, ni Mayan, no? Isa operator, natin ka makita. Ket okay. Sige, Mayan, nagpakada nga natin ko. Closing prayer. Aywan, magpakada closing prayer tayo pa lang, gawin. Okay, ayaw karod ni ko. Sino tayo closing prayer rin? Siya, kuya. Okay, sige din ko. Di jam, okay. Sige nga rin, kakabsat, pagkararag tayo. Amami managayat, agyaman kami manin kadating oras, kadigiting income nangigan, kastamit ugad kadigiting sasao mga impadanon mo kada kami ugad ti tunggal may sa kada kami na anyaman ugad iti personal nga kasapulan ti tunggal may sa kada kami itatang agbuy-buya kada ito yung topic review, pagyamanan mi ugad, ket idawdawat mi o Lord iti panarabay mo nga sapay ko mata may apply mi nga rod dagiti nga revelasyon mo ket agtultuloy kami ugad iti panagdakkel mi wenno panaggrow mi in the body in your body O Lord God kas may nga na spiritual tao wenno na spiritual naadaan iti na spiritual abiyag yaman kami ugad ket I pray nga tultuloy mi ugad nga rotating aramid mi dati nga panag-grow mi nga addaan iti
ragsak ken regta iti puso mi o God tapno anyaman Lord dagiti makasango mi Lord nga test or trials ket mapasahan mi dagiti o God ket maipakita mi o God iti pudno nga panagayat mi ken ka. Daytoy nga rod iti dawat ken kararag mi babaen iti nagan ni Apo mi Jesus. Amen. Okay. O sugo, agpakada tayo. Nirugi tayo iti left niya. Yan ti screen nyo. May tayo. Amang diwa kini jam. Okay. When agpakada ka kadagiti kuan. Agpakada tayo niya sa gisa. So, siyak nga rod ni Jam ket agyaman nak iti inkay pa nakikadkadwa kada kami kabsat ken kagayan. Christy? Lagi paglawan kami, tinagin daw kapag kahadwatan para sa Romel? Sak ni James Romel de la Cruz absat kay nagyaman nakmet ti pinagkakadwayo kinyan. James? Siak ni James mga ti kakabsat, agyaman nak ti oras nga interview nga pinagdengeg ken encourage kayo nga agtuloy-tuloy lang nga agbuya ka dito lifeline. Ket sakmet ni Kabsatyo, kuya yung apet. Ket agyaman kami. Iti orasyon nga inpayo itang oras. Ket ni Apo Diyos iti nangipayan nyo. Iti orasyon itang kanito. Ket iti kami agyaman. Ket kikita tayo tumanen. Inton sumaruno nga Domingo. God bless and multiply. Bye-bye. Bye. God bless. So,